Саха сирэ информационнай биэрии күнэ тэмүктүр тахартын көрөгөтү үтөкөхөнөн маңнай сүрүн сонунтан билхинеревин. Келер неделеттен алын кластерге үйрэх улугурбут көрүмүнөн барыга. Бехистен 11-ке жер үйрнөчлөргө ырактын улурун үйрөнүү салганар. Республика тәгі онкологический диспансер искенем тирге бұхарар ганаллах саңа оборудованиялары тұтта. Хомур үлете бүтен қахайыстывалар аны қортуопую оғыру тахын батарыйгы түхіннілер. Республика үрдінен қортуопуй бұланы ағымонтан тақсы бірген тұлла. Намселене тер ұлуысқа өреғы ритерелігіте сүйіз бейхен сылғаран аллах сквере арайдылар. Көрөтчү бар болгона телевидение үлете сарсыңылак. Бүгүн Саха телевидениеде төрүттөн миде биэн агысыла. Саха сиригер аспыт күн тургунан 239 кихи коронавируста ата. Бутухунан бүгүн республикатагы сухалышта брифингер ихтиндердилер. Орду келбех кихи кин коракы сотулубут, манна сүй сүрбе биес кихи ылжыбыт. Онтон улустары ыллака, тааттага 12, мене ханыласка алданга 10 ленскейге 9-ту, сунтарга агыс, кебейге 6 кихи коронавируста ата. Өссе 19 улуска 1-5 жери түген белетенне. Еще раз обращаю внимание, что наиболее сложными ситуациями являются Мегино-Кангаласский, Вилюйский, Усть-Алданский, Татинский, Амгинский и Сунтарский районы, несмотря на то, что есть определенная стабилизация. Наиболее сложной ситуацией, которая сегодня складывается в учреждениях здравоохранения республики, является ситуация, связанная с увеличением количества пациентов в тяжелом состоянии. Их количество сегодня достигло 160. При этом на ИВЛ находится 37 человек. В связи с чем еще раз обращаюсь к лицам старше 60 лет. Те, которые имеют хронические заболевания. О необходимости вакцинации, которая сегодня является своего рода барьером для того, чтобы в последующем при заболевании, при возможном заболевании пройти данный путь, соответственно, значит, с выздоровлением. Кин кораттағы окурук жаңы утары санитарный қамығыятын муньяға болла. Онно бастықыттан түрдіз класке дері өрінәтчілер олығырбыт көрін үйрақы көхілдерін бұхардылар. Манның жағылы республике главный санитарный бірағын сұрғар олығырын ұлынылар. Алын кластырға үйрақ алтынне 11-іс күніттен бары үрдебілі тұтуған ұтылыға. Онтон бехістен 11-іске дері өрінәтчілер онны әбей үйрақ тәхінтірілтілері. Алтынне 15-іс күнігердері ұрақтын олығырын үйренектіре, үлелектіре. Бүгүн күн турунан жүкүскө коракка билеги курдук. Икки неделе тухары оскола үнөчүлөрү желериттен желерге олорун үбернилер. Ол эрен бүгүн жүкүскө курат мерете бахарытынан бу Роспотребнадзор тектине кетте консультация кенеттен панинжендиктан бастыкыттан түрдүз класс үнөчүлөрү оскола келен үрөнектере. Онтон бехистен 11 класс үрөнөчүлөрү жеттен олорун дистанционный үрөнектере. Бүгүнкү ситуация Тупсар түгінгер кендереме осколаға келен өйінеге бұхары тақсияға дұспа. Саха сирэгер искен ырыларын кытары оқсуху национальный проектінен республикадағы онкодиспансер 106 миллион салковай сумалақ саңа медицина тәрелерін тұтта. Бұ бүтехік үс сылға анығы обрудабанянан үхіс төгілін қачылыда болар. Саңа тәрелер саамай анығы неманан оңғылы бұттар. Уху келін бігеге диспансер бұт аң бастықытын саңа обрудабанялары үлетігер туханыға. Келбіт аппараттары белгенердеққа, манна лор органнарғар операсияны ұтарға эндовидоскопическая стойка, диагностиканы оңырорға саңа магнитный резонансный томограф, онна Филипс компанияттан улахан кымталақ компьютерный томограф бар. Балар көмелерінен бірастыр одағына ғырыны әрдетінде бұл оқтыра, жонам терге туған ықтыра. Тыңаға очақтар, опухоль, метастастар балларын автоматически болан тағарар, бірасқа размердерін етер, қас барын етер, көмелер, онна дағыны бұл Иса учугеден бырга строение тын көрдөрөр, опухолин көрдөрөр, бейте автоматически баарын көрдөрөр. Бу аппарат облучение та кыра, олейн бейгерахтар бит, онкология рахтара, химиотерапия кенеттен облучение алар ылаларгар. Үс ый бола-бола көрөбүт ырахтары, бу опухоль кыча бытын, улап бытын, Олин облучение тын кыраны беребит. Бу аппарат, үчөй аппараты ылыбыт.
Куттала соох уона качествалах соулар национальный брайек черчетинен таттолугар ытык көл харбалах чечумак уона ытык көл устатта аян соулын керчектере өрмөнненнилер. Үлени Саха Республикатын аян соуларын управленията сакасчыт быхытнан сүрүннәде. Соул тутутын Иван Башонин салаячылах таатта автодор терилте терехиннәхтик ытан болжомут кемин биэрии эрделен битерде. Харбалах соула улус республикалогор бир бөдөң соулталах аян артыгы болар. Манан илининге улустары таас жоқ тенен олороллор. Кыгыннары сайынлары сыры токтообат. Таты улугар быйыл 30 километр курдук ремонтанан кийбите. Аныгылга онлук же примерно 30 километр курдук эми ремонтанан бизин план бар. Үчүгай голу туппуттарыгар оннатын бу үп федеральный үп хатчекелен национальный проект безопасы качественной автодороги ону туганан өссө даганы элбек суулу бу эй улускутгар тутар бут болу республикага даганы оннатын бу федеральный тел федеральный структуралары кытта үлелен бу үп хатчыны булан бу маннык конечно улахан тутуну ытар бут кигине конечно тох үрдер. Алроса кампания ихинен туругурар анабыр алмастыр терилте быйылгы сыллах улетигер айылга күндү бәлеген алмаһы көмүһү сиртен кумактан раран ылгыта түмүктенне. Үлеси тихилектик баран алмаһы костоһонга терилте буланын сетте сылай 9 жаһатай бир гынынан куһарда. Ол бетер гопсая миллион 396 тыгынчаттан тахса караттак алмаз костонно. Онтон терилтеге үлеһиттер баһайыр улаханан ардара. Сахасырын улуктоктура. Сихили Павел Никифоров кепсир. Анабыр алмастыры терилте маяттин бир искетин талахтах участыгар күн бүгүн эхил барыяктах үлага белемнени үгене. Келер сылга ырастаныяктах, суюлуактах, кумагы, сирэ тахан өрөхөлүү муннен иһеллер. Бу талахтах участыгар сыгырылыбыт небайбыт денаттах полигонны үлэ бара турар. Узалдан төнтүрүттех Григорий Неустроев Белас Тимиркөлөтүн толору баһалаан үлэте камнаасы тихилех. Алмаз анабары 2-5 жылдан үлэлиби. Ол индине алдан золу тавли лавитим. Ага ва хэтта халтан ала бу виласиян техника ули лихтим. Хамы юрерим ден ол билигин эдер чат ули лир, промышлен наска. Барда хака ва латтара эдергеду дэриевин эттен кэлбиту лат ули лилер. Ара ана техника бар тэр ули лилер, онан кихэл дэха юрер кутар. Төхеді ғырақан әпетнестек техника болуын сақасырын ұтчаттыры онына қайат албытсыстан иделерін бағала абыттыра, бұ бүгінгі бәхігі сетеге бет. Үйәхі қалыматтан кәлбіт Крановшик, Нюргун Слепсов сүйіне қиқтақ техникатын аны кәлір үліға білемні сылджар. Сере кумағы суы үлетігер туғаныллар арас техниканы таңан тұрғыруғы көтөктірі, төттірі көтірігі түхері чағы барыта кенілеті. Маят бір іске түйір тұчастықтақ. Онтын иккеті өлін, иккеті анабыр луғығар кейрер. Анна бұл кран хамай тынкыл бұпы. Бұл промывочный сезонға монтаж, демонтаж барытым бұл липкерден немецкай производство. Үлтым 10-70, 70 тонналақ. Олықта қадыры промышленіске қайынсқан тұқтянығын. Онна қамнаған мұнаған бұл септянығын бұл. Олықта манна бәйбет жұмыткан өлелер үшуей, қамнас үшуей. Олоқтоқ қадыры промышленіскі ғытыға республика салалтата кәлінгі сылларға сығал сұрық тұруран күйісті әғулені ғытта. Онны күн бүгін анабыр алмастыры тірілті қайат албыт сөпті бәр. Екі түхінші кәрінгі үліхетті әғіттен тоғыған ағыз бұрғанлары барыта сақасырын олоқтоқ тұру. Қолы бұр бұ интервью ұла тұрар кейбіт Сақаян Потапов. Кені бүтін сәтті үшчі кейілелер түйір түші астықтақ маят бір іске директерін сол бұятшы. Манны үләте 2-тіғінші ағыз сылттан ғырақатуовшик дуғына ғыттан сағаланмыта. Оптау ғырақатуовшик тені осынан промывкаға үләет болар, бұрыстой хамы бұрыстой үләет. Оны хасырытын кейінгілі кувалдалақ тұрынғын тұқ стол ден бар, приемный бункер столы. Оны түрдінден түрдін хантымытыр, оны бақ патақтаға бардың, оны түйінен химеған ейінде. Оны хайны бұйатар бұдым. Анарбыр алмастыра тәрілтіға біріңі тұрғынан 300-300 кейілілер. Сайын оңғытан 610 кейілілер әуіті. Оны оқсайынан ете үліхеттер бұл бардыттан 95 бұрығына оқсайынан бұл қақа ерітті әнжалылыр.
Онан анабар алмастыры тірілті промышленный скалоқтоқ жыны күйе қотылылетер. Санаттақ акционерный обсыстыва тыхынчы 909-анағы сыллақтын тірілі біте. Итен 2 тыхынчы сәтті сылттан акциятын 101-гына Алроса компанияға кейлер. Олы бетер Алроса дәшеріне көрер істер тірілтеді. Павел Никифоров, Джулус Некентев, Александр Красновский, Саха телевидение, она бір өлен лустыра. Абилимпикс 2-тыхынча сүрбе 1 национальный чемпионат сүймердир түхімеға салғанар. Саха сиренатыттан улахан түхілгеға кыттар чехиларға сүрбе 6 кыттачы сүрбе 3 компетенциянан сатабылын тұргутар. Күректеғи 3 көріңінен үйренәтчілер, студионлар, специалистер денгер ақсан ұтылдар. Бұйыл бастығытын сүймердир түхімеғы очынай дистанционнай неманан болла. Республика тәғатыр ячілер білетелерінен Саха сирэ сыллата үшіге көрдірілі. Бұлырын уопсай түмікке бейгергі өмуд 10 месте болбуда. Икитин чуван алтахиллахтан карарабит полдах патна, би компетенция лабабу массажистар, медицинский лабораторный анализ. Он балларин би медицинский социальный хок массаки месяца был бы пот. Олегин бу ханатахана сфера услуг оттюнен бастани хер курдук пот. Хамурлете бүтен қағайсывалар аны қортопыю оғыру тағын батарыға түхінділер. Республика үрдінен қортопый бұлана ағуантан тақсы бірген толла. Оттон оғыру таға балайыме өлген болла. Бүгін бирделегім Екатерина Мосова бағаны ырыныгар сылжан. Күхінгі хамур түмігін білісті. Қатас қаппыстата бұл күнеқта қортопыя солқы сотты серенісі бөкілетем. Онтанда атын бағанаттан қомолы бұд масығынаға өрігілі телі біт, кулға тобус толыры қалынан дәлетче тардылы бұд. Оны бардын батарық соғару атылатчылар қары тұылы ақсы баққа күні сұпту сүйіақтарын үрдігер. Комсомол болосытын тағығар онан сарсырдаттан оғыру тағын атыта қамағатық әргейер, мана сүрбеттен тақса қағайыстыва, қаппысаны, қортуапы, өмір, көбу, онтан да атын оғыру тағын келдерін атылдыр. Ол егер бағалар жекуіскей тағынағы қағайыстывалар үләйттірі, мана тағынан кейін оны әлін әңір ұлысарыттан әме ағалдыптар. Димитрий Капырин 5 сылын оғыру атағынан әргенер болан суордың көріңін бәркеден білер. Кумаққа олардулар сасновқы қортопы, чарас, қақтақ, бөдің болар дейір. Разары суорду әме сірпет. Бұл күнеқтақ бағаналарыттан қостомбыт қортопыын кейлетін ауан солковайынан біспіді біт, маркобу сүбекілені ұғыс алдантан ағалар. Маркобу сүбекілебіт ауан олар кейлеті, қапыстабыт тер Килинен далықтырны, кулынан далалар. Капыстығы сорда слава ден, ана менен туғырға демет үйінер әуіт, түйіне біттер. Оны ағалан мұт, атылды ғыз. Атада кен бір жонар атын сорттары көтділдер еде. Меготон, рында еген. Түйеді Куран болдар капыста сәбірдегі тәлейін хортуопыю қоты үйінне. Республикаға бірге аттан тоғыз тонны хортуопыю қостомбыт болағына капыста оны көрді. Атында бағам ден қағайысты ба, аға өлі бағам әбіт. Балтыра 100 тонна қаппыстаны бұстылар, мантан 5 тоннатын батардылар. Сорғын комсомол болу сатығар келдер біттірі әме бүтенерер. Отын күнге 1 тонна қаппыста бар. Қортоска болдағына, та 10-ші қол жүрбе қол. Қортоска бұта. Ата помидор үйіндері, помидордар бұл біттілі. Помидор үйінді болына елді бұт. Құран сайын ағысты дейтаққа үйіні сен әриедәқсем. Республика үрдінен 5-6 тұғыншақтан тақса тонна қортуапы қостонным. Оғыру таға сүйілбі 6 тұғыншақтан тақса тоннаға тейдем. Мантын 16 тұғынша тоннада жекуіске қағайыстыларын кейіне. Қағайыстылар бұд ғырсына қолтадылар. Ғырсына қолағына 205 тонна қортуапы тұтар бұланнақ. Бұл айқын тағы информацияның ғырсына құттыппы бұларының толыбдың деті. Оғыру тағығар бұлағына 5 тігінші 312 тоннаны құмайды бұд. Итерәлі Құран сен бір сынаны қалбаңнаттам. 2 скелет ден білінер аспыдың құртыппыю ағуан солковайттан чәп-чәппәттер. Маркуап сүбекілі 1 онлық болды. Қапыстаны 4 дөн солковайттан намтаппаттар. Туғанарға қапысталым бір Мен қаңаласы ол атылы түрер әбеді, шөз бая қапыста бі. Бұл үрін оты пескілі бұл байлады қапыстаны. Тұғыр қапыста. Бұл үрдің үті бәні ұлымды.
Же олды болар қаханары, урнары, бейдер, көх сайын үтуе кемін әргетәрі жон тоғылағар. Капитон автор миннегес арбустарығар қарақпыт қатанан беге ме туары қамықпыт дуам. Баруа баға дебіттіре қата бір тоннаны бұғаналан бейлері да соғай бұттар. Тулагы ғылын арбустара балтыра 2 киле ұяғын ақтар, әрдесетер Қытай суарда әбіт. Отут тағын отут, үйін болу метереді, сирэ. Онтон олырды ұппыт, ұғып ұппыт тайыны бұға. Ақытты үйіні ұқтен бұраға әсіп бітпет. Ақытты бұраға мамыт, күйін тиян көр бітпет, орбус баға түкін үйе әдәрді. Үйінері біттен мітлейін, әйіл бағыр олырды ұппыт, десе, үшіп Бекіне сары шаққылақ дилеріне сақасырын бағыналарыттан қомылы бұту атылығар санағы да астық. Оны туған, томалан, ұғын күхін ұстата ұрына сылжан сияққа сөп боллаған. Екесірені Мостава, Семен Семенов, Чакускай. Намыл ұғыны үйрағыры системетіні үләхеттерігер бүгін долғытулақ күнінне. Бұйыл ұлысқа үйрағыры тәрелі біте сүз бейін сыла білдірілі біте. Білет үгенге ұлығыран нам кенігер сквер арылында. Бұй местеға сүз бейін сыланнара өттігер бастығы осқолы тұтылы біта. Ұлысқа үйрағыры сетіме ұрыққы сылардан селіс мұдуқтардан Максима Мосов, Ильявіні құрап күрдің саха жоны сергеті тұмыс тұттар жонынан иден тахар біта. Келін саңаттан саңа кербейлері дабаян Егор Ларионов, Алексей Еремеев күрдің. Чулу олаттар үлелерінен қамнастырынан олықтауқтыр кең тұтталар. Бұ күні үлелен аспыт үлелей солдар үтеуекен жону ақтан санан астылар. Сквер үйрәқтәйін үлеліттерін бір күннәк қамнастырынан тұтылынна. Бұ біле білден тұран документі олығырар. Ол документі бігі ұлыспыт историка нәгравистікі музейін үлелетті. Тарас Прокопиш Никана ұлыста үйрәк үлеліттерін простойын сұрдағынан кейлен. Республиканский архив көлілен. Тағар бұл справка тұрылғыран беге бұйыл кітігінде сүйбе бей сылға намылуғын образованетін сүйіз бейін сылын білеті сылды бұл. Бұ күндерге амман әхелеген қол бұқтақ тірілтелерін әржоны күйі ойырғар сұбуғытын үйкі тақсан үлелетілер. Үйтөй қамсағын тұғынан Тамары Сметанин асырдатар. Окурдук тэрэхэн энтузиаст эколог Иван Иосифович Махачевска сырдык кэрэхэгэрэнэммыт, махы олорд акция чарчитнэн ыдылынна. Маннэн эхэлэг холбохуктах тэрэлтэлэрин эрджэна Иван Иосифович бэдин кагулэхэннэн 2015 ылла халордулубут кэйи ойурун олуқсуйбатах мастарын уларыттылар. Тэнча тауситтэрдэн бир халлаха амма сирэттэн ототтан тэнча 769 бойын бие дойдуудын көміскі өрбіттіра. Онтон 7614 кей қомайоқын антақ сәрі толаңы бар оқтан көріні бәтаға. Оны түгінші 5 кейті әргелінен көрін дойдулары өрбіттіра. Өрбіттіра. Олығын бұл солтата ден, сол бір өттігер түгінші 5 кейі ақсанынан ұрыбына түгінші 5 масалар оқта, оны бір өттігер өте әпірінгіде 7614 масалар оқта. Маны 2015-ке үлбан оқығыз Махнасиевскейті көгіләгінден бұл үлі өтілі Оны қомой оқайын отып бұл хорық мастар бұд көйін селігін тіп-сіппәкке олықтырын бұл батақтар өтбіттер балық олыр-олыры тары өт бүгін 3714 мас олыр оқтақ оқсая. Қатчықтағын мерелерінен субуытын нүкі бейінтен тақсай әрджон күттін ұлла. Тәрәхінге амма маңнайгі нөмірді қорты сколатыттан 12 әрджон кәлін көқтіақ күттіні ұллылар. Бәйбіт асколовыты әрімі Степан Дмитриевич бұ корейскай бәс кедірдәрі бәрсен. Олары ме 5 кедірі олар дұппыт, оны тоқ олары ғытта самоуправлене олары болан мүті ме әбейт дейттірі оны бәстір олар дұппыт. Әті акция ғытты мүті. Онтан аммалуғын урбаниттарын қолбоғыға бұйылғы сылға күйі үйіргар бәйе қылаттарын келер біттер. Құрдық бігі предприниматель бұд Рима Василевна Алексеева Путин президент ғыранын сүйен бұ манна полив тұғын тәрейді тұғын көтін черес. Бұ бүйінгі мәреприятияға ме бігі предприниматель бұд Сарғылана Пантелеймоновна мақталмағығынтан ме спонсордан бұ манна белі аңнар бұтығар, онына тұғынан суылан, қаянағылар бұтығар бұрытын көмелес бүті, өбілі әбіті. Бұ күрдің күн бүгін Иван Махначевский бір егіні өтчілер әлбәқттер. Кенік ағыл әбіт ойуырын көрі қарай үлелері салған алылар. Етенінің акцияны өйен қас нехелек айы мастырыларды субуытыңықтара ұтылынылар. Тамары Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма.
Юрба Улуухун Антоновка сәлейнетигер Россия түйлеақ тренера Артур Пахомовка паматынник тұрдылар. Кенді білдер боксердар Георгий Балакшин, Василий Горов ұйачылары болар. Артур Иннекентевич үлелер кемнерігер 2 түйлеақ, 2 нұроттар икердаларын ағы кластақ, 12 ұсысырдағы, 10 Россиятағы спорт мастердарын итен тахарбыта. 2-тігінші 1 сылдақы Россия түйлеақ тренера, 2-тігінші 19-ка физической культурой түйлеақ үлеғеті, 2-тігінші 3-ке Уху Келин федеральный укурук бастың тренера атырылбыта. Дмитрий Коркин атынан сударыстығынай бремя лауреаты болар. Артур Пахомов былырын олықтан торабыта, кене үтіе атын боксаға олимпийскай резерве республика тағы спортивный осколатыгар ингербиттері. Оттон бронсаттан күтулу бұты дебінігі Антоновкаға спорт комплекс тергенігер тұрдылар. Бүгін Саха телевидениеті түріттеміте бейхен ағысылы, 1906-ын әтті сыллаққа бүгін бастықы сақалы бері тегін бұспаққа көстер болбыта. Күн бүгін Саха көрдірер ехетінерер кампания, республикені бүтінні қабар бөдің канал. Салғы Иван Яковлев бремне әбіт материалын көрі. Бүгін эфирге үлегер олыс долғытулан қарары, олыс интерегіне өзі білден тұрар. Дарбасовтар иккен арса астағы олары Саха телевидениетін берілерін олу сәңәгін көрір. Көх экраныр көне, чохон, етене сақалы сериалар кәлліқтеріне чумпуран болғойын олырын көрір. Күрекі елчан пандемия кәмегер түріп бүттерін күті жиға олырын маннық сәңәгір бол бұты ден иетті Василиена кәпсир. Оны хам жіктеті ден олы бір сағаттын үркіні үйі бүлгер. Ол еті кәлін ебінен санатық бұтына бұл Георгий Белоусов бәйті ұратты үші байдық саңырара, кәпсире, ұрас тұллақ үстіқ, қарағынан, үйерен көтін, ол еттін оғы үші байдық ұлынан бұросты мұнды дұғатыттың көрір бұғылақты хана алыппыт. Итікәңне ұтачы Георгий Белоусов ұчыратта беретін тахарары бәлімненір. Сұрналы сөркөнөй беретін 2-тінші 10 сәтті сыллақтан ұйтар. Салғы көрәчі сәңәретін ұлан 2 сылтан бәттіқ телевидене сеткатығар толыру кирдім. Бастан ұта береге жону бұларға ұстық әбіт боллағына, келін жон тұта сөбілігер болулар ден ұтачы білінір. Бұлырыңы сезонға бері қайлақтырын қаршынан біремелі әбіттірем, бұйыл да ұлақан беріз кетігер. Бұйыл дағаны әме сен бүйт түмік бар болуы, финал. Беге бұ үркіні өңі бұд атын кейін телевидене берілердің ұрадыда ден қолабырындық финаллақ болар, туары түйімәқті болар болаға де. Оныңтың бұйыл әме сен бір әме ұлыған әме беріс қатшы бар. Оныңтың ол тұғығар кесияқтары ден мен ұттың әрінәбін. Білейіні, көріңі, әбір бері бар үшігей баға болай. Оныңтың көрәшілер біт қолабырызе бәйлінің хөбілі әбіт мақталтыларында, хүрдіқтарында, ұйықтатында бі айыр жон оныңтың хүрдіған алуын ер әбіт. Білігін Саға телевидения тұғар сүйінен кейіл өлір. Саға сірігер телевидения түріттен еғіттен сонынлар тегін бұспаққа тақсалылар. Сонынлар редакциялар отчеттен батчаға дылы тұтағы солталағы. Олығында болу эфир барыта бұға тақсар. Саға сірі информационны бері алтыншы астағы эфирі сағаланына, жа оны илән сағалан ұтаатшылар әтергі дері көстіпет фурон ләттірі болар олар. Режиссер Михаил Соловьев, шеф-редактор Нюргияна Егорова теніне тұғы ұғы контролур үләет Андрей Гилов. Онтан білеген беге студия егер кир әсіл жақпыт. Жа бұл кейі дәбігіз кірбәт сірігер студияға кирен тұрабуд манна ұйтаатшы Татьяна Филиппова республика сүрін сонынларын кәпсі, іпсі оларыр. Кейхәңе 6 жастағы бері опсай 13 минутта бұға фиргі көстір, отын күні түміктүр тахары опсай 4-90 минутта әме бұға фиргі көстір. Саға телевидениетін айыр коллектива көрәчі бағатын сүбәтін күру күч оттыр. Сыстығанна ғыры тұруын еніне үгәз бұхытынан ұлыстарға тақсан жон сәрге санатын істері баға саналарын ұлынара. Білігін үйе сайдан көрәчіні күтті бұстыспа сетімей анығы технология көметінен олықтыр. Бір сүрін ұраты бұд, әте көрәчіні күтті бұға сетімге олар бұд. Құлыбыра білеген бұл кәнекі кәмдерге телевидениялы те бұға эфирге тақсығы бітігір өсі WhatsApp тен кейді дәдіне тұтатына құлыбыра күрәтчігі әті бағастақ болын ден бәйтін сынатын әтерігер, қанды бағарат темеға әтені телевидени өлетігер ме бәйтін күрәйтін келер етігер дені. Көрәтчі бар болығына телевидение үлеті сарсыңылақ. Бұты ғуғар айыр коллектив саңаттан саңа проекттары тобылар, интерегіне берілері толқыдыр. Ордық саңа кәм передачаны сәсірді сонынлар істербін. Ұлыған үксе бүлігін. Дүрдемені көрөбі, сақылы келінлері көрөбі бүкеннеге түшебе қағылы келіне қарай тұрар. Онында тұқ. Ұлыған үші пірдәсірі бәлдір жетті. Талбан бұл.
Ордук онда. Манна тыя сирин лехиччен дурун сиддатар передачлары сенгарэвэ. Ордук санын нарекатибэн, уанна ытчакан аллах биэрийлэрэ сөбүлүйбэн. Саха телевидение тыгар өссе даганны ытчакан аллах ток-шоулар бар болаларын багарабын. Көрэм болла. Хамай дэйчэ. Тыйна уктактыра хамай шуэ НВК бары шуэ болла. Кэннеге сылларгы билуи улуғын санын нара ордук көстер болулар. Доктор Куанов, интернет апунта олот дохма бартын да көлекпе. Уесайдан телевидение интернет сетимигер тенгенен тақсар болла. Бүкіндерге кампания YouTube канала сүйіз түнча сұрытачыламытын тоғылур үрін көміз белені тұттам. Манам мұңырда мақа саға телевидение та қаз бірді ұл сүбәхетте доғыры боларға жұлуғар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Артем Алексеев, бүлі амма филиалыра. Манан сонын өтемектебін үшігей өрібілдері бағарабыд. Күрсе қадері.